Balalar, men başıma kelgenini aytayım sizge. Men Ablâzizova Mayye Zeytulla qızımın. 1933 üçünci senesi doğdım, Bağçasaray rayonıñ Alma-Tarhan köyünde. Ah, buyağın aytsam sizge, biz Özbekistanğa Andijan oblastına tüştik, Sat sovhoz degen yerge. Endi bundan buyaqqa başıma kelgenini aytırım. Endi bundan buyaqqa, canım balalar, men sizge aytayım, on sekizinci mayıs künü 1944 dörtünci senesi, men bellesem, cuma künü edi. Gecem bir vaqıtte tañğa yaqın bir qıyamet qoptı, şatır-güdür ortalıqnı parlap kirdiler, eki, bir dane soldat urundılar anağa, babağa, olar dedi, qana, orujiya bar, bizge orujiya qaydan kelsin, babam kolhoz rabotnigi, stahanovets edi, o armiyağa, cenkke barmadı, qart edi, almadılar, o köyde qalğan edi. Başladılar qılınmağa, qayda neñ bar, to aqçığa urnalar, to kümüş altını bar, oğa urnuldı soldat. Ondan buyaqtan otvoyevat etti anam da, şonen bir eki kapıgımız qalıp, quvıp çıqardı bizni. Bir şeyimiz, bir şeyçik aldırmadı. Şay etip üstümizde, başımızda ne bar, onen çıqtıq. Onen bizni yüklediler maşinağa, ap kettiler, qayır, qaysı nemege, obşiy stantsiyağa. Poyezd stantsiyasına. Soñ ondan buyaqqa 18 sutka keçiktim, 41 sutka keçikip, qurtlar dep, pek müşkül alda anavı ayvan taşığan poyezdlarda o bizim körgen yaşlığımız, balalığımız, zorlığımız o aqılğa kelmeycek şey tügül. Onen barıp Andijan şeerine tüşürdiler bizni, andan soñ tarqatıp aldılar, Sovhoz degen yerge biz tüştik. Biz Almaboyu halqı köp tüşti anda. Andan soñ ana şu balalıqnen çalışqan çekişkenlerimizni aytsam eger, körgen kişi sekiz saat, on saat, on bir, on eki yaşında bala, Bütün kün çapa çapalap, terek kibi çapalap, terek sap, dört dane sepet qolunda yemiş cıyıp, 40, 50, 100 kilocik köterip çetke çıqarıp, ondayın çalıştıq. No, açtan öldürmedi direktor bizni. Üç kere atalamı, borşçmı, bir şeyler berip, bir danesini açtan öldürmedi. Şunsı boldı, ondan buyaqqa Alla kimsege köstermesin bizim körgenlerimizni. Bundan endi halqımıznıñ o qadar asretlik çekip, o qadar horlanğanına köre özümizniñ bol yürek halqımız bir-birimizni oynap, külip, Bir-birimizniñ göñülimizni köterip, o qadar ondayın yaşap keldik, bir künde özümizniñ taş toprağımıznıñ suvunday bir avuççıq, qartlarımız bir avuççıq Qırım toprağına asret bolıp ölip kettiler, onı ondan qalğanlar mına qaytıp kelip, kene de, şükür Allağa, mına taş toprağımızda yerleşip, Sağ-selâmet yüremiz. O vaqıtlerde özümizniñ bol yürekli bolğanımızdan dostlarımıznen epimiz, milletimiz türküler aytır edik. Yüregimizge yaqqan türküni. Bu türküni pek aytır edik. Quvanmañız siz, qazaqlar, tatarlarnıñ malına. Bülbül kibi qondurırlar Ural yanına.